Erieta riane Mildred Momanyi. Na korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo omorwanereri bw'ekerogo ki'obogavana ase ekaunti eyio goetera ase ekiama kia Wiper, oyio boigo ore omobunge bw'ebunge ya Borabu Ben Momanyi, abeire gakoria eira y'ogochia kobakonya abakori emeremo bonsi chingaki arasoe ase abisi buna omogavana. Aya nigo ayakwana chingaki aumerana nabakori emeremo goetania chilibu ibere ase ebunge eyio ya Borabu ase akwanera igoro y'ogochandeka kwabo ase egeka anene konyorwa kw'emesara yabo, Na goteba buna chingaki chiaye nigo arache koenekia buna emechando eyio yonsi teri gochia koenekiwa. I'll make sure by 24th, 26th nimelipa mishahara yenu yote. Kama hakuna pesa naambia bank lipa wafanyikazi. Pesa ikikuja mtoe hapo. And when you have, when you relate well with people, this is doable, it is possible, you will do it and the people will be happy with you. And that is exactly.